Allez, azul fell-awen. Azul akk fell-awen, azul d aḥmayan. Ay afellaḥ ikerzen, ur kerrez lɣaba, ḥrez Rebbi ɛzizen, la, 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 la. Ay afellaḥ ikerzen, ur sserɣay lɣaba, ḥrez Rebbi ɛzizen, ad k-id-irnu lɣella. Ay afellaḥ ikerzen, ur kerrez lɣaba. Ay afellaḥ ikerzen, ur sserɣay lɣaba. Azul fell-awen. Azul d atmaten nneɣ iwumi nhedder. Azul akk d aḥmayan. Akka s-iniɣ i yiwen, waqila qqaren-as Tebbun, neɣ Ṭabun, neɣ akka i s-qqaren normal. Yuɣal d Poutine n l'Afrique. Ahan tesɛam Poutine tura, a les Africains. Yerna axxam-is di Lezzayer. Nehar tesɛam Poutine dictateur. Tura meskin, imi s-yenna, yebɣa ad iwet Lisraɛil, yesɛa lɛesker, kullec ǧahiz. Yeɛni, a Poutine, a Poutine n l'Afrique, a Poutine n Leqbayel, mačči a Poutine n Leqbayel. Keččini ar ɣur-k tura, comme teẓriḍ belli, par exemple, la Kabylie, avec son armée, kan akka, wa s tirbulat, wa s tmegḥelt, wa s ufusil de chasse, wa s tḥerci-s, wa s lmux-is. Nessufeɣ Fransa, qui était lweqt-nni cinquième puissance mondiale. Alors, mi nessufeɣ Fransa, donc, pour toi, nremplaci Fransa, nekkni la cinquième puissance mondiale, keččini, tu vaux rien. Amek i tebɣiḍ ad txedmeḍ tura? Comme terniḍ la cinquième puissance mondiale-nni, terriḍ-ten akk ar lḥebs. Tegreḍ-ten akk ar lḥebs. Dɣa iwerra-yak Rebbi dayen. Imi terniḍ la cinquième puissance mondiale, terniḍ Iqbayliyen msakit, issufɣen Iṛumyen. Dɣa tenniḍ-as dayen zemreɣ ula i les Juifs. Les Juifs, l'Iran, s winat, s nucléaire ur s-tezmir ara. Marikan ur s-yezmir ara ad d-iḥerrer Palestine. Poutine-nni n ṣṣeḥ, l'URSS ur yezmir ara. Keččini terniḍ Leqbayel, dɣa iwerra-yak Rebbi anda tewwḍeḍ. Ẓid ad k-d-iniɣ, Leqbayel, tdizarmiḍ-ten déjà. Anwa Aqbayli umi teǧǧiḍ tamegḥelt, asmi d-tesnulfaḍ akkenni, la décennie noire? Anwa Aqbayli umi teǧǧiḍ? Axi tettruḥum-d. Ttruḥum-d iǧadarmiyen, kksen-aɣ timegḥyal. Kksen akk les parents-nneɣ timegḥyal d iǧadarmiyen. I ɣ-ikksen timegḥyal, mačči d widak i d-txelqeḍ akken rrebrab-nni. D iǧadarmiyen i d-iruḥen kksen-aɣ, txelqem-d, truḥem tekksem-aɣ leslaḥ, umbeɛd tceggɛem-aɣ-d irebraben a ɣ-zellun, a ɣ-neqqen. Akka i txedmeḍ, akka i tettekkiḍ ula kečč a Tebboune, parce que telliḍ di leḥkem-nni nsen. Bon, maɛlic, yerna je suis sûr et certain d tarbaɛt-ik, d tarbaɛt-nni-agi-inek i tesɛiḍ akka tura, i ixedmen akk la tactique-nni, puisque tɛeddaḍ déjà i Tizi Uzzu wali, teẓriḍ d acu i ilaqen, teẓriḍ anwa imekwan, ttawin akin akk iḥerkiyen i tesɛiḍ dinna, Leqbayel-nni ixeddmen dinna yid-k. Teẓriḍ akk anda ara taṭakiḍ, anda tceggɛeḍ rebrab-ik, anda gganen, anwa leǧwameɛ f ay ttɛeddayen, anwa imrabḍen yefkan afus. Teẓriḍ akk d acu txedmeḍ i tmurt taqbaylit. Tenniḍ-as tiens tura, puisque dayen dizarmiɣ-ten, ad ten-sserɣeɣ, ad sen-xedmeɣ, ad ten-ɛerrbeɣ. Tǧeɛleḍ dayen, txelqem-d l'opération Zéro Kabyle. Maɛlic. Pour toi, c'est bon. C'est-à-dire, pour toi, aql-ak-id tneǧḥeḍ. Trebḥeḍ la guerre. Pour toi, tu as gagné. Tenniḍ-as, puisque Zemreɣ-as si la cinquième puissance mondiale, keččini ar tura mazal tettagadeḍ-aɣ. La preuve, akkenni ur nesɛi leslaḥ, ur nesɛi l'armée, ur nesɛi, les jeunes-nneɣ akk atna di berra. Ḥaca timɣarin i d-yeggran d imecṭuḥen msakit i d-yeggran di tudrin, akkenni truḥeḍ ɣer la Kabylie s lxuf. Tewwiḍ ayen yellan i la Kabylie, n warrac i mazal, i tewwiḍ lɛesker, i tewwiḍ iǧadarmiyen, ipulisen, a sidi, yerna truḥeḍ s l'hélicoptère, ur tezmireḍ ara ad telḥuḍ 2 lmitrat akken leḥḥun les présidents nniḍen. Akken i mazal tugadeḍ-aɣ. Annect-agi akk i txedmeḍ, twalaḍ belli aql-aɣ tfibliḍ-aɣ ifassen, tfibliḍ-aɣ, ṣa, nekkni ulac acu nesɛa. Ifassen d ilmawen, iqejjaren d ilmawen, ḥafi. Aɛebbuḍ yelluẓ d ilem. Mi d acu? Aqerru-nneɣ yeččur. Aṣafi aqerru yeččuren yuɛer, ah? Yif-ik kečč yesɛan leslaḥ-nni, s wacu ad truḥeḍ ad tqableḍ les juifs, ad d-tḥerreḍ Palestine. Tamurt i tefkiḍ-tt i uxeṣṣar. Ah? Ahan tura Ǧebbar Mhenna, mmi-k atan yettwaṭṭef di Marseille, yeznuzu la drogue. D acu ara txedmeḍ tura keččini? Ad k-t-id-issufeɣ Tebboune? Ur umineɣ. Arma k Tebboune mmi-s yessufeɣ-it-id. Ay keččini, anwa k-t-id-issufɣen tura? Wellah ar d ak-yerra lḥebs am kečč am mmi-k-agi. Fkam akk afus ɣef tmurt taqbaylit. Ahan ad tettxelliṣem akk. Nniɣ-awen-id déjà, ay atmaten Leqbayel, taqbaylit, tamurt taqbaylit tesɛa ddeɛwessu. Kra n win i tt-iḍurren ad t-tḍur. Tôt ou tard. Mačči d ǧahennama ad k-yeččen u d lxerṭi. Ǧahennama ad tesɛeddiḍ dagi. Anda akken i d-txedmeḍ lǧennet i yiman-ik, ur tt-tmiritiḍ ara, txedmeḍ-tt-id s tidi n wiyaḍ, neɣ s usufri n medden, neɣ s wučči n medden, neɣ s la corruption, neɣ ḥṣu-k-id, ǧahennama ad k-yerǧu lweḥd-s. Ǧahennama mačči d tinna s usiɣ tettkellixem s waɛraben. Yella ccrab, yella acu akken akk yellan, times, ad terɣeḍ. Ma mmuteɣ rɣiɣ neɣ qqimeɣ. Acu d-iqqimen? Dayen mmuteɣ. Après lmut, il y a quoi? Ay tesserɣeḍ di ǧahennama, après lmut, d acu yellan? Dayen mmuteɣ. Amek ay tesserɣeḍ akka? Ad timajinim leɛǧeb. Maɛlic. I tura a Leqbayel, twalam? Ad tvuṭim dɣa le 7-agi? Ad truḥem ad tweqmem akk, ha? Iclul-nwen akk ar dinna? I kunemti, ad tweqmemt akk itertulen-nkent ar dinna diɣent? Ad tvuṭimt? A tidak ifkan axeṣṣar i tmurt taqbaylit? Ha? Ulamma yeɛni drus yid-kent. Nunza si Rebbi mazal tilawin iḥemmlen tamurt, iḥemmlen laṣel. I kunwi diɣen, ay imɣaren n ddeɛwessu, a les jeunes-agi yettruḥun akk ar lmesǧed, tettum ddunit, teṭṭamaɛem laxert, ddunit tugadem-tt. Ha? Tacekkart uyefki ulac-itt deg uxxam-ik, truḥeḍ ad tẓalleḍ. Iwacu ad ẓalleɣ? Iwacu? Lluẓeɣ, lluẓeɣ, ẓẓal neɣ qqim, ad tẓalleḍ iwacu? Ad tekkseḍ ddnub. Acu n ddnub i txedmeḍ? Aql-ak lḥif, laẓ, lmizirya, d acu n ddnub i txedmeḍ? A ddnub ameqqran, d wagi i txeddmeḍ akka tura, truḥeḍ tẓalleḍ, d win i d ddnub. A ddnub ameqqran, ma tdeɛɛuḍ i Rebbi, as-teqqareḍ efk-iyi-d. Ayen i k-d-yefka akk tugiḍ. Iḍarren, ifassen, axlul, aldayen, aqerru, imeẓẓuɣen, leɛqel, lmux. Tugiḍ. Truḥeḍ ad tbeddleḍ s wayen i k-d-fkan iɛerbuben. Ẓriɣ ara, fkan-ak-d tamurt ay acki d tazedgant. Kksen-ak-tt. Yerna tqebleḍ s wacu k-tt-kksen, s tẓallit, s tneslemt. Ad ttprofitin deg-k. Anwa ur nterfeh ara deg-wen a Leqbayel? Je parle beaucoup plus n Waɛraben, ah. Llan wid i wen-ifaqen Leqbayel, faqen-awen, ah? Faqen-awen, netta wellah ma yesɛa akk aẓar n teqbaylit. Ad iruḥ ad d-yawi isefra. Ad ken-yettkellix s tuɣac. Deg yiḍ-nni ad tafeḍ i ssehrat, Luk d Ɛebdelqader Deryasa. Neɣ asmi s winna. Voilà, tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunu fell-awen. D acu ara wen-iniɣ? Wekkleɣ-awen Ṛebbi a wid ifkan afus. Mais taqbaylit, wellah ma tsemmeḥ-awen. Ur wen-ttsemmiḥ ara, jamais. Allez, ad uɣaleɣ ɣer lxedma. Tanemmirt, aḥuddu aḥunu fell-awen akk wid i ɣ-d-ittabaɛen.